Gwennan, 2 wythnos i nawr. Bydd pawb yn barod am y gêm gyntaf yna. Well ni ddewis y garfan, mae'n high-tech, fel ti'n gallu gweld. Ni fel Neville a Carragher fan hyn. Beth am, i ni benderfynu sawl un sy'n mynd yn bob safle? OK, fi wedi trio wneud bach o waith cartref fan hyn. We've got 3 gol-geidwad, a wedyn mae'n anodd gyda amddiffyn, achos mewn sgwad mewn pen fi wedi rhoi 9. OK. A fi'n gwybod mae'n lot, ond o'n i'n meddwl o ran ôl y sgellwyr. 9, right? 9 fyna. Ie, wedyn 7 a 7. OK, fine. Right, gol, 3 yn y gol. Wayne Hennessy. OK, Hennessy. Danny Ward. Ie, cytuno. Adam Davies. OK, amddiffyn. Pwy sy'n bendant yn mynd? Wel, Ben Davies, Super croesi Ben. bysedd. un os mae fe'n falle colli gemau gyntaf, mae'n rhaid i cymryd. Profiad, safon. Ben Davies yn mynd, mae'n arall o boi Spurs yn mynd, a fel cefnogwr Arsenal, mae hwn yn boenus iawn, ond mae Joe Rodon. Mae fe'n clas. Conor Roberts. Mepham. James Lawrence. Neco Williams. Rhys Norris and Davies. Beth ti'n meddwl o ran gyntaf? Fi'n meddwl fi gyntaf yn mynd. Ie, fi. Profiad, dyn da, cymuned da i cael o'r gwmpas. Nawr mae problem dyn ni. Mae dyn ni un lle, mae dyn ni Tom Lockyer a Ben Cabango. Fi'n meddwl mae Lockyer fydd yn mynd. Ond fi'n personol moyn gweld Ben Cabango mynd. Rock, paper, scissors, shoot. Sorry, Ben. Sorry, Ben. Fi'n mynd y Tom Lockyer. Iawn, canol Cai. Aaron Ramsey. Joe Allen. Mwah. Maen nhw'n mynd. Harry Wilson. Ampadu. Joe Morrell. Matt Smith. So Mae'na 6. Un arall. Os yw dewis rhwng Levitt, Will Vaulks a Sheehan, gemau diweddar, boi cas newydd. Jyst yn meddwl o dan pwysau ar y bil ar y safon yna, mae Sheehan yn pildroedwr well. Fi'n gwybod mae Vaulks wedi sgorio cwbl o crackers, ond o dan pwysau mae fe'n gallu bod bach yn wyll. Mae'r ymosod yn dechrau. Wel, fi ddim yn siŵr os mae'n lwcus falle fi ddim mynd. Fi'n credu well fe fynd. Dan James yn mynd, nag yw e? Gyfer Moore yn mynd ar ôl tymor yn fydd cap. Gyfer Moore, Ballon d'Or. Mae fe'n mynd. Fi David Brooks yna. Tyler Roberts. Fi'n credu mae dyn ni'r dead shirts. Fyna, mae pawb yn Ben Woodburn, Matondo, ddim wedi creu argraff. Falle rhywun fel Liam Cullen, neb yn gwybod lot amdano fe, creu argraff mawr i Abertawe. Os ti'n cael ychwanegu rhywun, fi'n mynd i ychwanegu. Christian Doidge, achos... Fi'n hapus gyda hwnna. Fi'n hoffi Christian Doidge. Colwill o Caerdydd, hefyd. Mae fe wedi bod yn dda iawn yn ddiweddar. Ni wedi cymlethu pethau nawr. Mae yna 9 enw yn ei angen 2. Johnny Williams yn mynd. A mae fe'n dda iawn mewn ardaloedd Cil, Cadw'r Bil. Super Johnny Esther. Dyna ni un safle arall. Un mwy. Mae rhaid i Ben Cabango fynd. Dwi wedi gwneud cam arno fe. So, fi'n mynd i roi Ben Cabango mewn. Ydyn ni'n tynnu Tom Lockyer i ffwrdd, neu gadael e fel A, yw Tom Lawrence yn mynd mewn? Bydd yn personol bys ni'n cymryd Lockyer allan a rhoi Lawrence mewn, ond nes ti ennill y rock, paper, scissors, shoot yna, so. Ond ti wedi chwarae Gymru, ni'n mynd i wneud e. Let's do it. Oh, mae un Tom allan, mae un Tom i mewn. Carfan ni, yn gyfer Ewros. Hapus? Hapus. Hyderus? Eitha hyderus. Right, starting line-up. Oh, gosh. Diwrnod arall am hwnna.